Nous allons découvrir à présent le portrait de François Fillon. Élu député de la Sarthe à l'âge de 27 ans, il a été 4 fois ministre, puis Premier ministre de Nicolas Sarkozy. Aujourd'hui, à 62 ans, il est candidat à la primaire de la droite et du centre. So I remember we were driving in your car. Streets of Paris felt like I was drunk. City lights lay out. Toujours dans mes passions, un petit aspect technologique qui montre que je suis pas totalement un artiste. Parce que je pense que les artistes se débarrassent de la technologie, alors que moi j'adore la technologie. Il faut que j'ai le dernier appareil sorti. Vous vous ruinez dans ces trucs-là? Absolument. François Fillon aime tellement la technologie qu'il passe des heures interminables à bricoler ses ordinateurs, comme en témoigne Marie, sa fille aînée. Quand mon petit frère était en maternelle et que papa était à Matignon à l'époque, la maîtresse a demandé à chaque enfant de dire quelle était la profession de ses parents. Et mon petit frère a dit que son père était réparateur d'ordinateurs. Et il y a d'autres politiques que vous connaissez qui sont geeks? Pas beaucoup, hein. Et le drone alors? Depuis Noël qu'on vous a offert ça? Il paraît que c'est votre passion. D'abord, personne ne m'a offert de drone, c'est moi qui me le suis acheté. On m'a dit que c'était un cadeau de Noël. Ouais, c'est moi qui me le suis acheté, mon drone. Vous faites tout seul des cadeaux de Noël? Oui. Oui, bien sûr. Oh, oui. Vous faites de la peine un petit peu quand Non, en même. fait, je trouve fascinant qu'on puisse aujourd'hui, pour des sommes qui sont relativement modestes, utiliser des technologies qui étaient, il y a encore une dizaine d'années, réservées en gros à l'armée et à l'industrie spatiale, quoi. C'est absolument inouï. Bon allez, le drone c'est parti. Démonstration de François Fillon. Tout ça c'est sur votre tablette? Hein, faites take-off. Et après, vous le faites... Et là il filme. Là, il filme. C'est génial. On voit la propriété des voisins. Ça monte jusqu'à quoi? Je crois que ça peut monter jusqu'à 50 mètres. C'est incroyable. C'est top. Oh mais c'est Voilà. lourd. C'est génial. Ça me fait rire. Je suis sûre que je suis pas la première à qui vous faites ça. Ah, j'ai trouvé un truc qui vous fait un rire en fait. Hop, cadreur. C'est génial. Et alors, il y a un dernier truc qu'on peut faire. Ouais. C'est ça. Super démo. Bon, c'est très garçon, mais c'est pas très mature ces jeux-là, si. Non, c'est pour ça que j'hésitais quand même.